Yn agor y gystadleuaeth, adran Bro Taf yn dewis dawnsio clawdd offa ac maen nhw'n cael eu hyfforddi gan Eilís Britton a Gavin Ashcroft. Dawnswyr lleol nesa, sef Ysgol Gymraeg Dewi Sant Llanelli, ac maen nhw wedi bod yn ymarfer yn yr ysgol ers mis Medi. Cloi'r gystadleuaeth, dawnswyr Penrhyd enillodd ym Mlaenau Ffestiniog a Llandysul, felly mae'r rhain yn mynd am yr hat-trick. Dyna'r partion dawns oedran cynradd ac yn y drefn yma y gosodwyd nhw yn drydydd Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Yn yr ail safle, adran Bro Taf, felly yn llwyddo ac yn cael yr hat-trick. Dawnswyr Penrhyd yn fuddigol, llongyfarchiadau calonog iawn iddyn nhw. John Idris Jones a Hannah Rowlands yn beirniadu'r gystadleuaeth ac yn amlwg wedi cael eu swyno, eu plesio gan dawnswyr Penrhyd. Mae Emyr Jones yn cadw cwmni mi ac yna wen o glist i glist ganddo fo ar ôl gweld y dawnswyr ifanc yna. Dewch i ni fynd gefn llwyfan rwan at Tristan. Mae gen I deimlad mod i'n mynd i ddeud enw'r grŵp yma sawl gwaith yn ystod y dydd heddiw. Dawnswyr Penrhyd, llongyfarchiadau mawr, be 'di enw di? Zakia. Sut deimlad ydi o Zakia i fod yn eistedd fan hyn efo'r tŵs hyfryd yma dy flaen di? Ardderchog. Yndi. Faint o waith di wedi bod yn hyfforddi ag ati? Llawer. Ydi. Mae yna ddiolch siŵr o fod yn does i rywun am yr holl waith dysgu a'r gwisgoedd yma. I bwy mae'r gwaith diolch yn mynd? Jennifer. A pam Jennifer? Achos mae hi wedi bod i'n dysgu ni a ni wedi cael hwyl asbri. Ydych? Ydych chi'n joio mynd? Ydych chi'n gorfod cael eich llusgo i ymarfer dwi'n meddwl? Na, dim Na, rhaid. Ac i ddweud ata chdi i orffan, sgyn ti fwy o gystadlu yn ystod y dydd heddiw neu ti wedi gorffen am heddiw? Rydw i wedi gorffen heddiw. Ie? Yn fuddigol? Ie? Ie. Ti'n mynd adre efo Gwen ar dy wyneb? Ydw. Gwen i ni wan ta? Ie! Dawnswyr Penrhyd, llongyfarchiadau mawr. Da iawn chi.